Omo cherai bumung kwrwi buini poja rwgwi ma tongjago. Naidi, buini poja rwgwi ma tongjago bumung kwrwi. Naidi, lekha bo ma poriliya. O hai khe no poja rwkha rwkhaui omo hai khe chai ma tongjago. Naidi, omo hai khe bwswk kosto khainai bumung kwrwi bwsa poja rwgwi rwjagwi. Cherai jibono lekha pora khainani jibono se omo hai khe ma tongo. Nini para boro mwnai? Kisa khorang oro sari yang khnaya. Nini buma kwrwi da? Hwnkhe nini babu khai? Hwnkhe nwng tini nwng lekha da pori tong? Hwnkhe tangwi poriliya sa? Rang ri kwrwini bagwi. Hwnkhe nwng tabuk porina somoio mo hai khe buini poja rwkhe bwswk rok mandi no? 200 300 rok mano, hwnkhe nwng a rang puisa no sabono rwi tamo khai nogo khatio. Kosto manya da nwng? Nini mung tamo? Ha? Motom Debbarma. Hambai.